chyit ai, mi ngu ngu, sawk sapan ai mi ngu ngu, hti hkaja ai mi ngu ngu, anhte hkying hte hpe la nna, gawng ban ai hpawk mi ngu ngu, seminar mi ngu ngu, ndai gaw, anhte hta sawk sapan ai, mungga hta, wenyi hta kunghpan wa ai lam hpe, wenyi lusha maga hku na, nawku hpung a ningmu, Karai Kasang a chyum mungga ningmu, dai hku nga ai lam hpe, chyeju shakawn hku nga ai re. Dai majaw, ndai sharin chyit ai sasana magam bungli gaw, King of Education ngu da. Music kaw gaw, tayaw hpe King of Music ngu da. Hpa bang ga, ya jan jan nan chye, jan num ni chye ai, ya na, la ni chye ai. Ngai mung dai gaw chyam yu ai, sumri n kam ai, grai ya. Dai hte sagu yang gaw loi ai. Dai hte maren, ya ndai teaching ministry ngu ai, Hkristan hpaji ndai gaw, ai King of Education ngu da gaw majaw, mahkra, anhte a sa wa na ningpawt lam hta e, ndai hpungga hpung gaw asak apang shangai ai kaw na pyi garai n shangai ai, DHQ gaw pyi garai n hkungran ai kaw na, sharin hkam la na nga taw nga. Dai kaw na, matut nsum hku lup du hkra, sawk sapan ai dai hpe education ngu ai re. Dai education ngu hta, secular education hte religious education ngu ai ndai hpat hkawng nga. Dinghta mungkan de seng ai hpaji machye machyang, bai na makam de seng ai machye machyang, ndai lahkawng nga wa hku re. Dai gaw, dinghta de seng ai machye machyang gade hkum tsup sai gaw timung, ndai makam masham a mungga machye machyang, dai gaw gaw, anhte galoi mung bai wa du ra ai, ngu dai gaw n lai lu hpe chye lu ai. Dai hpe, anhte Uropa dan Sara dan ni ga hku nga gaw, wisdom and knowledge ngu ai. Bai na shinggan secular hpaji gaw knowledge dai lu ai. Wisdom gaw, dai kaw na anhte n hkum tsup lu ai. Wisdom gaw ndai mungga kaw na she hkum tsup lu ai re. Dai majaw, anhte King of Education ngu ai hta e, masha rai n shangai ai kaw na, tawt nsum hku lup du hkra na, wenyi hte seng ai lam hpe e, kawn ai, bau ai, lakawn ai hte sawk sakawn ai, hkaja ai lam dai hpe grai hkyak ai lam dai hpe mu lu ai re. Dai majaw, anhte, dai wa sai ten hta dap ngu na n shamying timung, ndai tam langai mi kaw na wa anhte dap ngu na bawng hpang ai hte shamying wa sai hku rai sai. Dai majaw gaw, ndai ya dap mali nga ai hta e, Hkristan hpaji dap, lajang lajang dap, kabu gara shiga dap hte sut dap ngu na nga. Dai gaw, ya ndai sharin chyit sasana magam dap ndai hpe gaw, anhte shi komiti hte komiti ni hku na, ten hte ten bawng na, anhte sa wa hta, mahkra matut na, anhte num ni sha n-ga, la ni sha n-ga, ram ni sha n-ga, yawng shanglawm ai hte ning rai sa wa, ndai gaw nawku hpung a ningja dai hpe anhte mu lu ai lam rai sai. Shawng lam de sa wa lam a ahkyak dik ai lamyi laman ni hpe anhte hkap nga ga ai ngu hpe mu lu ai re ai. Dai majaw, wisdom and knowledge ngu hta, ndai wisdom lam hpe anhte gaw grau nna myit yu nna, dai gaw knowledge gaw shinggyit shinggyit bai jat nga ai, dai maga hpe anhte n-gun la hpa rai nga ai re. Ya ndai hkaw lang ngu na wa la, ni program soi ai hte, Hkristan hpaji dap ningmu yawng hte hku na, ndai jawm shang lawm nga ga ai, sharin hpawng ndai gaw hkaw lang ngu na, Tsanlun sharin hpawng. Tsanlun sharin hpawng hta, ngai hku na gaw, ga baw hpe makam masham a kaji kawa ni ngu na lak ni chyawp hkawk tawn da. Anhte yawng chye na gaw, kaji kawa ni a makam masham, faith of our fathers, dai hku she tsun ma ni, mu ai dai hku chye na wa, rai timung, nang gaw, church fathers ni a lam hpe kachyi mi myit yu nna, shanhte makam hpe myit yu ai nga yang, manu mana prat htum hkra sawk tim n ma. Dai majaw gaw, ya, anhte na hkrim e kan yu timung, ma jaw nga jang ai, ngu na mung n tsun mayu ai. Sharin hpawng aten langai hte langai mung, shi hte shi naw sawk na, dai ni naw nga. Dai na, dai kachyi mi myit dum shalawm ai ang hte hku nna e, grau na wa ningbaw ningla ni sat ai lam hte kachyi mi lawng re lam hpe tsun shalawm re lam mung, anhte ahta ni hku nna, ndai sharin hpawng ni hta gaw, dai law hpe ya sa wa nga ai, ladaw mung re majaw gaw, dai maga de ni ginlawm bang da re, ngu na myit yu ai. Makam masham a kaji kawa ni ngu hta gaw, ndai kamsham ai kaji kawa ni ngu nna tsun mayu ai lam hta, makam hkringhtawng hpe woi jum tek wa ai kanu kawa ni hpe mahta nhtawm, Karai Kasang a lam hpe jawm hkaja la ga ngu shawng da lam re. Kaji kawa ni a makam lam san san hku n re ai sha, shanhte a ap nawng daw jau lam hpe madung dat ai lam re. Shawng nnan e Chyum laika ngai hti yu ai re. Kasa laika daw kaba 20 kaji 34, lata ndai ni, ngai hkum hte ngai kaw hkan nang ai ni a ra ai lam magup galaw jaw ai lata rai li ai, nanhte chye nga myit dai. Ndai Chyum laika hti shaloi ngai naw kaji daw ngai n chye na, ramma lu hkra ngai n chye na, asuya ngu lai bai galaw yu, re hpang 70 na, hpung ngu bai gun re hpang e grau chye na, chye na re, n ma shi ai. Chye na dingam, hti dingam, kasa laika hpe lang lang hti timung, chyum hkra hkra she sung wa, e de kalang mung ta hkam la re. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe hti madun shagu, anhte Japan kaw nga nna, amyu myu hku woi awn taw nga ai, kamsham ai sape ni anhte yawng gaw, ngai hkum hte ngai kaw hkan nang ai ni hpe galaw jaw ai lata, galaw jaw ai lagaw, galaw jaw ai hkumhkrang, galaw jaw ai myit hpaji rai nga ai. Ndai galaw jaw lam gaw, langai, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai, dai lam. Lahkawng gaw, myi hte mu lu ai hpang kaw hkan nang ai. Ya nta ma kaji lu ai ni gaw, hpa lu tim dai ma kaji kaw rang bang ai, rang bang ai dai hku hkrai rai nga ai. Nu wa hpa n sha n sha ga, sha wa na ni gaw ma na kaw si nga jang, sharang kaw na jaw ai. Ngang gaw prat na mi jaw ai. Ya prat jaw, ya prat na jaw ai. Moi le gaw, i, dai hpe ning gaw law nga, i kaw na jaw yang, gade lam prat jaw tim mai, hpa n ra. Jak prat, tikpan prat, naw n chye den hta ai. N kayi tim hpa n ra ma ni kat machyi, ndau na Salai wa ngu ai, ma-en dai gaw, manu mana masha hpe shamai ai, gung hpe pyi dang, dai gaw rai nga. Machyi kawa, mamyan kawa, mayam dai prat tim, kap wa dai yu, pyi n kaya ai nga, dai gaw sa. Ya jaw, oh, ma ni e, wa pyi n htu ai, wa hkyi hkre ya jaw tim mai sha, ngu ai prat, dai gaw rai sai, ngu ai, re. Ya gaw, ya anhte galaw jaw ai, ngu hta ai, kasa Pawlu sakse hkam ai lam hpe anhte jahkrit mi de hkra dum ai rai sai. Ya anhte n mu lu ai Karai Kasang hpe galaw daw jau lam gaw n tsun ra sa, dai yawng anhte hkawn hkrang na ban nga ai, shakut nga ai, gade ba tim, 20, 30 dang a jang gaw lu hkring na rai tim, sa na, ngu ai tawng rai mat wa, ai ndai ni gaw manu dan na a lam. Ya anhte mu lu ai kanu kawa kashu kasha ni hpe ndai zawn na ten jaw na, hpa hpa wa rai ta, shata hpawng hta kalang kalang bawng ai, nga nkau mi san na, hpa wa rai ta, di na shakun tim n ma hkraw ai hpung a hpung de, nu wa ni, anhte hku rai na, rai timung, anhte bang da rang ni, anhte galaw jaw ai gaw kaman re. Ndai di shakut rai yang, gara hku na naw di wa rai ta? Ya, galoi du hkra nga na rai ta? Ngu ai, amyu myu zawn re ni, mahkra anhte myit taw nga ai, ten hta ndai galaw daw ai, ngu ai hpe, myi hte mu lu ai hkrai sha n re, ngu ai hpe, dai na myit ga mu ai re. Myi hte n mu lu ai sumsing lamu hte seng ai, shi a mungdan hte seng ai lam dai hpe e, daw jau myit jasat hku na anhte chyawm yu ai shaloi, makam masham ngu ai framework hta nga lai wa sai kaji kawa ni, ndai ni hpe hkring mi mu lu ai lam hku na ai. Sumru ga ngu ai re, shawng daw daw langai ngu na jang, shawng daw na kaji kawa ni, ndai biblical time, unwritten time, ngu ai daw, akhaya matin de u, rai hku rai nga. Dai ten hta gaw, anhte Adam Ewa na gaw n tsun saga, shi shi dung ga nga ai, dai gaw anhte yawng Sunday school kaw ngun mat sai re ai majaw gaw, ya yawng gaw Sunday school ngun ai hkrai re ai, tim anhte gaw review and revise bai galaw la ai, dai hpe tsun yu re. Abraham hpe myit dum n mai, Abraham hpe shawng bang da, e daw da. Dai gaw, law law nga ai kaw na, dai na anhte myit dum na lam mali dai hpe tsun yu re. Htam shi kaw na htam mi ga shaka dat da ai. Jaw jau laika hkan, tara jahpawt laika hkan, kanang rai n rawng yang, ndai npawt nhpang daw ba 14 gaw htam shi hte seng ai ga shaka rai sai. Ndai ga shaka ngu ai gaw, Abraham a prat kaw na pru wa ai shaloi e, shi, kaning re kaw na hpang ai ta? Kabu ai chyeju dum ai myit hte n dang tsun hkra re lam hpe, htam shi kaw na htam mi hte kumla madun na nngai, ngu ai lam hpe. Ndai gaw, shi a kanau a kasha Lawt hte shan lahkawng shanu nga mat wa shaloi, Sodom Gomora maga de shanu nga mat wa ai hta, grai lu su mat wa shaloi, ndai Sodom Gomora maga de yubak tai mat wa, yubak mungdan, yubak pyi ne rai mat wa, grau na Sodom Gomora mare kaw gaw, grai nsin sin ai mare tai mat wa shaloi, Abraham shi a hpunau ni hpe kadai ni sa gasat la mat wa ta? Ngu le, Sodom hkawhkam Bera, Gomora hkawhkam Bisha, Adama hkawhkam Shina hte Zeboim hkawhkam Shemaba, Bala hkawhkam Zora, ndai ni mahkra majan dang mat wa majaw, Lawt hte shi a nta masha ni amyu lu sai ni, yama gawt gawt wa, dai hpe Abraham gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, masha masum ja jan jan, ndai hpe shaga la na, kalang ta bai hkyen jang hpe rawt gasat ai shaloi, ndai hkawhkam ni hpe mahkra dang wa ai. Mahkra dang yaw, nye hpunau ni hpe ngai bai lu shakawn la se ai. Si htum mat wa na, amyu madu mara mat wa na kaw na, Satan a luksuk ni tai wa kaw na, tsamri bai hkye la ai, ndai zawn re ai tsam jaw ai, kaning di chyeju dang dum hpa rai ta? Dai majaw, ngai mahkra n lu dum yang dum u ga, hpa n ra, htam shi kaw na htam mi sha gaw, Shalem hkawhkam dai hpang de sak nna ai, ga shaka da na nngai, nga na tsun ta? Dai majaw, ndai anhte ga shaka de grai ahkyak, si mat na kaw na hkye la ai chyeju de hpe n dang tsun na re hpe, shi prat kaw na ndai htam shi ga shaka de hpa wa, kaga daw gaw bai jahkum tsup ai lam, kaning rai galaw na lam, mahkra ndai kaw na rawt wa. Dai gaw ndai ga shaka ngu jang gaw, galoi mung nga, tinang hte n prai ai. Abraham, Isak, Yaku a hpang hkan ai, hkinhtawng hkan ai yang, anhte chyum pawng pawng amyu sha ni gaw ndai ga shaka gaw n prai ai. Hpa majaw gaw New Israel ngu da nga ai. Israela nnan ngu da ai majaw, Abraham hta shaka na ai hpe, ya, ngai shaka ai. Dai hkum rai, hkan jang, ngai yawng ai. Ngai hkan jang, dai ga shaka shi tup ai. Dai majaw, ndai hpe, shanhte Israela amyu sha ni n dum ai, Malahki a dan hta dum pru wa ai. Aga, a shakrim rau mayam yam mat, zaibru zawn shalaw jahtam na ngu ai wa. Aga nhpu zawn law na ngu ai, lamu na shagan hpe hti yu ngu law na. Dai hku she, ga shaka ga da, Isak, Yaku, Abraham ni hpe. Bai anhte kaji wa ni mung, ya she Lebai kaw na ning nga sa mat wa gaw, taw, Mongolia gaw hpang tum wa mung, ni mung e bai du ya, Japan gaw bai du hkra, dai na anhte gaw, ndai Shem amyu madu ni, Ham amyu madu ni, kadi kadi, te bra mat wa nga gaw, anhte gaw ma ma kaw na gaw, re nga taw kai. Ha hpaw, nga moi na ni hkrai dum sa jang, dai de ba ai. Ha hpaw ngu gaw, Israela ga rai nga. Ndai anhte Chyum jawng na hte Greek, Hebre ga hte ndai ha ngu gaw, hkawhkam hkaw seng, Yehowa Karai a mying tsun na jang, ha ngu lam ra. Ga hte n lang ai, the Greek word Karai Kasang hte seng ai gaw, ha ngu lam ra. Dai zawn anhte na gaw, n mat ai rai nga, ha hpaw, nga ai hpa, Karai Kasang Yehowa. Hkring dat n chye mat tim, naw gang nan taw nga ai amyu tai rai nga ai. Dai gaw, Eden kaw, Kasang kaw lu du ai shaloi, hkungri jaw nga jang, hkungri langai mi, anhte n chye gaw ai Karai Kasang hpe ngu na jaw shakap shalawm da ai Kasang kaw lu mu jang, dai n chye ga ai ngu dai gaw, ya ngai tsun taw nga Yehowa Karai Kasang Yesu Hkristu dai nan re ngu ai, Eden na masha ni manu mana kamsham na Hkristan tai mat wa ai. Ai dai, galu kaba sa wa. Dai wa yang anhte gaw Yehowa Karai Kasang a amyu madu mara, Sara kaba Doctor Ola Hansen hpe salang ngai mi san ai. Sara kaba nanhte anhte Jinghpaw ni gaw hpa majaw daram aram bang nga n ta, CM lawm sai le, n lu lu n lu sha, machyi makaw ai, hpyen hprawng hprawng ai, n chye n gaw, nanhte masi ai, anhte masi ai, nanhte myit n daw ai sha naw, alawng nang daw nga hpa baw wa rai ta, ngu na sa rai ta. Nanhte shan hkraw sara ni da. Shing nga jang e, Hkalup sasana sara ni kaw sa ai sanghpraw ni lawm sai. Catholic Mission sasana kaw sa ai sanghpraw ni lawm sai. Anglican kaw sa ai sanghpraw ni lawm sai. Mahkra ndai sanghpraw nat na sa ai ni yawng yawng hpe shanhte dai hku na mau ai, ngu ai, sara langai sa. Dai hte kaning nga ta? Nanhte Jinghpaw ni gaw, anhte Israela amyu 12 kaw na tam mat wa ai amyu ni ngu ai, anhte hpunhpau dai hpe sagawn ai, dai ni du hkra garai n mu ai. Maka kumla hte jasat jasa ni hpe yu yang, nanhte Jinghpaw ni rai na zawn zawn re majaw, dai ni du hkra anhte tam nga lam re, ngu na tsun ai. Dai majaw, anhte gaw New Israel ngu na tsun ai. Mungkan masha kamsham ai ni yawng mung New Israel ngu tsun ai. Dai gaw, anhte ni gaw, anhte hpe tsun ga, playground ni e tsun tsat pyi wa pyi bai asan wa ai. Nga le Ethiopia kaw na wa ai ni, shanhte anhte hte grau ni ga, na bai tsun wa ai. Achyang chyang ai ni hte ya Israela mungdan gaw wa nga jaw, Israela re yang anhte. Hka dai ni mungdang n mai sa. Ai gaw rai. Tsun yu gaw, ndai Abraham kaw shaka da wa, Malaki a ten hta, shanhte hpe dum yu shaloi, galoi mung pyi, pyi sung sung htum hkra n hkan ai lam. Ndai n hkan ai gaw, anhte mayam yam mat, rai nna myihtoi ni gade tsun de, anhte gaw dang wa ai hte nga zawn sum mat, shanhte sumla du ai ni gaw, hkawng lang sum lang rai sai gaw. Shi hpazam li shim tsat da ai, ya lu hkra hpring nga, bai lu ai. Dai hpe gaw ya Palestine ni, ati man n pyu ai, ya mung hta UN gaw application ting nga Palestine. Ndai Israela amyu ni hpe, anhte mungga ting la wa ya, anhte Palestina ni, mungkan ga ntsa, mungdan langai mi shalawt lu yu ga ai ya, hpyi nga, hpyi ai shaloi gaw, American gaw, we do another. Ngai dan koi da e, nga da. Rang byi na rin chye. Tsun yu gaw, hpare da koi loi. Ndai hkinghkawng hkan ai amyu gaw, yak wa lam, pyaw wa lam, sim wa lam, amyu re nga. Lamu ka shamat kau ai lam, hkai mai ni masha ni pru sha mat wa lam, hkwa na sha na byin na si mat ai lam, mahkra re gaw, Review Digest gaw yu hte, Malaki a prat hta mahtai pru ai, da Malaki a prat. Dai majaw, GYCY ni e, n hkan ai ndai htam shi nde majaw, anhte damyang ai mat sai rai sai, dai majaw, anhte myu tup prat tup yak ai gaw dai re, ngu na Malaki hte wa masum gaw tsun ta. Dai majaw, anhte KCBC hku na mi kaw na mung htam shi hpe shakut nga ai, yan hkra mung shakut nga ai, grau grau na nu wa ni htam shi hpe grai jat nna jat nna, anhte gaw ya sara hkawng kaw lawm ai hku ga hku nna lawm ai hku wa ni rai nga ga ai. Myen mung na nu wa ni gaw mung anhte jaw jen bang ai, nang gaw jaw jen bang ai, dai hku na shakut nga ai, anhte nhpung hku na sa wa ai, dai majaw ya dai hku na shakut nga ai. Anhte nang gaw jen jen bang tim, Myen mung de jen jen bang timung, anhte htam shi gaw, anhte amyu grin nga na, anhte myi kwi pru ai kaw na shalawt ai gaw, ga tsap re, ngu ai hpe, anhte woi awn ai ni, grai hkan hkrang ya nga ai re, ngu hpe tsun ai rai, anhte htam shi sai a rau na shin la. Ya dai sha, lahkawng gaw, mungdan a kawa, Abram kaw na Abraham tai mat wa. Israela ndai, shanhte a Hebre ga gaw yang gaw, Ham ai gaw, Ma ai gaw, nya ging re. Abram, Abraham, Abram, yawng hte seng ai kawa, Ham, dai hku na, Ma bawng jang ai, nya ging re. Ndai gaw, shi, daw kaba 17, kaji 1 kaw na 5 hta, 899 ning du wa hkyingden hta e, Karai Kasang shi hpe sa wa u. Shi a ga madat mara nna, hkum tsup ai hte sa wa u. Ndai gaw anhte, ningbaw ningla hpe wan ai ni yawng hte gaw, hkum tsup ai. Ga shaka nan da na shakut ai hte yang ga na, hkum tsup ai hte sa wa na, dai hte gaw amyu a kawa tai lu ai, amyu a kanu tai lu ai, dai re. Ya Israela amyu masha ni, Israela gaw n nga, rai timung, Israela a kawa, Israela a kanu tai ai. Israela mungdan gaw kaji ai masha, wan mali manga lam sha nga. Grau law ai gaw kanang nga ta? America gaw wan 19 nga, Germany gaw wan 10 jan 10 jan nga, dai majaw, Russia hkan wan 16 byin ram nga. Shanhte dai hte mahkra shanhte wa nga gaw, n shang ai gaw, byi hkat na ai nga. Dai majaw, wan mali manga nga ai gaw, kanang e nga tim, shanhte gaw amyu a kanu wa tai, dai re, ya ndai hku re. Dai majaw, anhte Myen mung kaw na pru sa, anhte kanu kawa ni, Japan kaw mi nga nga, England, America, kanang, Singapore, Malaysia mi nga nga, amyu kawa tai lu ai lam mai byin ai. Kaning rai jang mai byin na, ngu ai hpe, hkum tsup let sa wa u. Myen hku na gaw, ပြည့်စုံလျက် လိုက်လျှောက်လော့၊ သွားကြပါ။ Wora kaw na sa wa dai, ပြည့်စုံလျက် hkum tsup ai. Dai majaw anhte hkum tsup ai ngu gaw, loi gaw n loi law. Rai timung, anhte hpyi nem na Karai Kasang kaw si shang yang gaw, Karai Kasang hkum tsup la, dai re, shinggyim masha n galaw lu ai. Anhte hte hkawm na, anhte hte sa na n mai byin ai. Karai Kasang hkum tsup ya na anhte gaw, hkum wa. Myit mada sha gaw dai re, mayang dai shai ngu gaw dai re. ထူးခြားသော ခရစ်ယာန် သက်တာ၊ ထူးခြားသော ခရစ်ယာန် ni, anhte hpe Hkristan ni ngu tsun ai, anhte shamying nga ai, kaka ni shamying ai ngu hpe anhte chye saga ai nga, ထူးခြား ai, dai majaw gaw, ndai gaw, ထူးခြား ai ဝိညာဉ် da nga ai ni, ndai gaw, amyu a kawa tai lu na re, dai majaw anhte gaw, hkum tsup ai nga timung, hkum tsup ai makam masham hta, tang lu de hkum tsup na hpe galoi mung myit mang nga ai, woi awn ai ni, kanu kawa ni rai ga ai, ngu ai. Masum ngu na hta gaw, Sodom Gomora kaw na sharin la lu ai lam ndai gaw, kamsham ai masha 50 rai jang, ndai mare n jahten na, 45, 40, 30, 35, hpang jahtum e 10 mi n nga, mahkra wan dat kau sai. Dai hku na, re loi ya, ndai, Dead Sea a kata gaw asphalt ngu ai, ndai, scientific name dai nga, kyep htap, ju kau ai hpang na byawng tawn da na, brim kabrim san e hkru taw nga, pa pa san e rai dai gaw, dai hpe asphalt. Le hka kata gaw ya rawng ai. Dai majaw, Sodom Gomora wan hkru mat ai hpang, shang manai, kamyet kaw na ya hka dai hku dim mat ai. Dai ten dai hku byin sa. Hpa gaw, anhte Karai Kasang a tengman ai lam hpe, ndai Abraham gaw akyu hpyi chyalu hpunlai yang, reconciliation, ဘုရား၌ တောင်းခံခြင်း. Dai majaw anhte KBC, KCBC hta, komiti shagu hta, komiti magam ni hta, dinghku ni hta, anhte ga hku shawng mahkra woi na shaloi, Karai Kasang hta akyu hpyi chyalu hpunlai ai ni, hpung masha a matu akyu hpyi ni, nta masha a matu akyu hpyi ai ni, nye hkum matu, ngai hkum matu yawng a matu akyu hpyi ai ni, ndai akyu hpyi ai, reconciliation, Karai Kasang hta man ai akyu hpyi ai, ndai gaw, anhte Abraham kaw na sharin da ai. Dai 10 pyi, 5 pyi n nga ai rai hten mat ai. Nga yang gaw, Hkristan re. Dai majaw, dai ni anhte amyu masha ni yak ai hkak ai ngu gaw, anhte akyu hpyi ai hta, Karai Kasang hpe kam ai hta, dingman dinghpring ai lam hta, n law ai majaw, mahkoi i ngu na myit yu na zawn zawn re ai lam rai wa ai. Mali ngu na hta shut la, chyam dinglik hkrum ai. Daw kaba 22 kaji 1 kaw na 9 hta, ndai Karai Kasang gaw chyam dinglik kasha hpe wan dat nawng lang, kasha gaw tsun ai, "Wa e, nhki mung gun sai, wan dat hkungga nawng na ahpun mung majaw gun sai, shagu hkungga kanang rai ta?" Kawa hpe kasha san ai, kawa ni gade hkam sha na, shagu hkungga shatai nna sak hkrup na gaw, dai san ai wa langai taw nga kasha. Ndai, chyam dinglik hkrum ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a matu shi lajang da na wu ai, mazing da na wu ai, nga ga tsun ai ga gaw tsun ai. Oh, dai ni anhte hpung hpe woi awn ai, dinghku hpe woi awn ai, hpu awn nshawng woi awn ai ni gaw na, kanu kawa shara, shaloi ramma ni mawng kun yawng yawng hte woi awn ai lam, kamsham ai sape kasa yawng gaw woi awn ai myit hpe kasi tai hkrai hkrai rai nga ai. Dai majaw yawng hte seng sa, anhte chyam dinglik hkrum ai ten nga na re. Chyam dinglik hkrum ai ten hta e, Karai Kasang gaw shi matu shi mazing da ai, ngu tsun ai ga, daw kaji 8 kaw ndai hpe anhte masin ga ngu myit mu re. Ngai bungli n dang ma ten, ngai yak ai ten, shi bungli matu shi mazing da ai shi ni nga ai, dai hku re. Don't worry, ndai gaw, myit n mai htum ai npu ai, dai hpe Abraham kaw na, law law nga tim ndai mali hpe, na hpring mi hpun la ga ngu re. Bi hta gaw, Yaku hte Esau shaman ai chyeju hpe hkam la ai lam hpe anhte yawng chye ai. Dai gaw anhte myit chyawk hkawk la ai lam hpe sha tsun mayu re. Yaku gaw naimam tsabyi amyu sha shagu hta e lu su nga mai na matu chyeju lu la na shaman hkam la sai re. Esau hpe dai n jaw ai. Hpa majaw, kanu hkum tsup dat ai. Kau mi gaw kanu masu magaw na Yaku shaman chyalu la kau nu ai, nga jang, Sunday school kaw na lesson htum hkra n shin la ai. Lesson htum hkra ma shin yang gaw, dai hku nga na n rai nga. Yaku hte Esau naw kaji dan da, Esau gaw kahpu re, grai kaw si ai majaw shi shapre wan hpe, Yaku hpe jaw kau ai. Oh, sorry, shi shapre wan gaw ai, shat n law ai majaw, Yaku a shapre wan hpe shi hpyi sha na, hpulat aya hpe Yaku hpe dut jaw kau ai. Shi kahpu re ai, hpulat aya nga masai. Nye hpulat aya nang la gaw, na shapre wan ngai hpe jaw rit ga. Shi shapre wan mi hte hpulat aya galai kau ai. Dai hpe, madu jan na, Isak na, Isak na she gaw, ai, shan hkam wa ni shaman chyalu na mu le, Esau hpe hpulat aya garan ya dat na ni le, shi gaw, kalang mi dut sha kau sai hpe masu na la na tai majaw gaw, ndai npawt ndum hkren hpe kanu na latsun grai su ai Isak hte ma matsing da na, shi dut sha kau sai, masu na bai la wan, dai hpe n byin hkra, Yaku hpe hpaji jaw nna e, shaman chyeju la shangun ai she re, kashai mat maw sai, shaman chyeju hpe e, kanu gaw chying dat ya ai she re. Dai majaw, anhte ndai shapre wan mi hte hpulat aya dut kau na, chyeju galut ai lam hpe, shi gaw teng hta bai hpyi la maw sai, rai timung, kanu sharai shating dat ya ai majaw, shi chyeju n hpring ai sha, Yaku a amyu matu mara, dai ni hkawhkam hkaw seng Yesu mungkan ning a amyu tai na re, ngu ai, paw wa du hkra, ndai hku na ga shaka hpe hkam la sai hpe ngu lu ai. Yaku, ndai hku na Israela a mying hpe hkam la, Haran kaw e du hkawm sa wa ai hkying ten hta, grai ba ai majaw lamu hkum na yup ai, lamu sa lamu yu yu re hte, ndai kaw gaw, lamu de hkrang ai re ga, Karai Kasang a nta re hka, ngu na Betela ngu shaning hta ai. Betela ngu gaw, Israela ga hku yang, Bit El ngu ga ai. Bit ngu gaw nta, aten lu yaw ga sai. El ngu ai gaw, Yehowa Karai Kasang, lamu de hkrang ai Yehowa Karai Kasang a nta re, ngu na shi yup mang ngu ai, dai hpe tsun da na. Shi a htinglu htinglai ai lam hpe, ndai Yaku hte Esau prat ai chyi mi, n chye na sai mat wa ai gaw, shi gaw dai bu hkawm mat wa hkying ten hta ai, Karai Kasang shi hpe Yaku kaw na law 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 htam ai amyu matu hpe, shaman na re, ngu ai shi hpe challenge galaw ai. Karai Kasang hte shi kamu hkat ai, kadai n mai hkrum ai, n chye hte hkra shi manat hkat ai, kamu hkat ai, rai timung, n dang, n dang, grai n-gun ja ai rai gaw, ndai Karai Kasang gaw Yaku hpe ndai magyi shingwan na, kasa gaw tup di dat ai hte, n mai shingwan, ndai yaw dung mat hkra ram, dai ni Israela amyu masha ni, ndai kaw na nga shat, rai yang, ndai kaw na shat. Dai ga shaka hte rai taw ai. Dai jang, Yaku gaw Karai Kasang hte kamu hkat ai wa, kamu hkat ai n rai. Challenge, shi dat. Na mying tsun u, na mying tsun u, ngai n dat. Mahtai n jaw, yang ngai n dat. Ndai hte wa mahka rai jang e, ngai gaw Karai Kasang hte hkaw wa re, dun dan sai. Shi hpe shaman ga n tsun yang, ngai n dat, shaman yang. Yaku, ya kaw na Israela amyu masha lam tai na sai, ngu ai mying mung galai dat ya, Yaku a hkam la. Bai dai gaw, kanau hte rai tim shawng ka ai, chyeju lam rai tim shawng ka ai. Sai, Esau hpulat aya dut kau ya, dai gaw, malu masha magam hta, shi gaw, homeless hte hopeless tai mat wa lam hpe mu lu re. Dai majaw, anhte Karai Kasang a wenyi mungga lam hta nambat langai rai nna, dinghta lusha lam hta nambat lahkawng re ngu ai lam hpe, wenyi myi hku na, Esau hte Yaku a lam hpe, makam masham hkringhtawng hta kram mat wa ai, Karai Kasang jai lang mat wa ai, kaji kawa ni a lam, Yaku hte Esau hpe law law hkaja na lam nga timung, anhte ten ngai hkum myit du sha hkyen ai re majaw gaw, dai hpe matut e hku na, ten hkawng hte shawng da ai re. Si hta gaw, Mawshe hte Yawshu, Egutu kaw na woi awn wa, chyoi pra ai Karai Kasang, chyoi pra ai shara kaw dawdan ai lam, dai pru sai. Mawshe, htaw grung ai wan mu ai, Chyoi pra ai na lagaw raw ngu yang, lagaw raw ai hte byin raw ngu yang, dai wa shaga la ai hte, kalang ta, Egutu mung de sa wa, nang sa mat wa. Hte maren wa anhte chyoi pra ai Karai Kasang ngu ai magam hku ai hta, anhte gaw lagaw ni raw ai, dai ni hpung salang dang ai, anhte galoi mung hte byin di ai, dinghpung salang ni lagaw raw ai, akyu hpyi ai hpung woi ni lagaw kyep din raw ai, ndai gaw anhte yu tsawm na matu hkrang galaw ai n re ai, hkrang galaw ai n re ai. Chyoi pra san seng ai ngu ai lam hpe, Mawshe, na kyep din raw kau u, ngu ai. Dai gaw na hkrat ai chyum hpe anhte la ai re ai. Rai na, Karai Kasang hte tawngban ai, bawngban ai lam re. Dai gaw, Israela amyu masha ni bu hkawm ai hte hta, lapu kawa sha na si mat wa ai. Amyu masha ni tawngban ai, Karai Kasang gaw shi hpe tawngban ai. Dai majaw gaw, magri lapu hpe galaw nna, shi hpe yu, legenda wa hpe yu, yu let hkrung lam hkawn de nga, hkrung lam hte. Dai majaw, Karai Kasang hte bawng ban ai, ningbaw nla ngu ai, galoi mung bawng ban ai, chyoi pra ai mungkan mung hta anhte ap nawng ai, matsun hte maren Karai a mungga hta hkan nang nna, Yawdan hka hpe rap ai Yawshu woi galaw sai. Matsun ngu gaw, hkasi sumpu hpai gaw, hkinjawng agyi ni hkawm gaw, dai hpe gaw adawng gade law tsa nu, dai she re ai. Shadut jahkrat hpung galaw ai. Matsun hte maren hkrak hte hku na galaw ai. Dai gaw, dai ing taw hka gaw, kalang ta hkut rai ai wa, Yawshu woi rap. Mawshe woi rap ai nga zawn, Yawshu woi rap ai lam hpe shaga da ai. Yawshu a matu jan hpe jahkring ya. Dai majaw, chyoi pra ai sumpu hpe n hkra na matu jahka na hkawm shangun ai lam nga zawn, kaja wa dai hku galaw ai shaloi, lai na majan hpe gasat ai shaloi, Karai Kasang wa e jan hpe jahkring ya rit, shata hpe jahkring ya rit, kadun hku tsun nga nga yang, dai ni mungkan na chyai ai lam hpe sagawn ai, ningtang hpaji sara kaba ni nga ai, ngai mying malap kau sai. Langai mi gaw, ndai htaw shi a, ma gaw na, jan shata nhtoi lamu ga chyai ai dai hpe sagawn ai, hpaji hku na sagawn ai dai, computer hkring mat ai, hkaw law hkring mat ai. Kalang mi gaw, hkun ai ni mi ram na i hkum, 23 jan hkring mat ai. Kalang mi jang gaw, myit 20 jan daram hkring mat ai. Oh, mau ai. Anhte mung hten, hpa mung hten. Sumru, pra hku pawt tang yang mung, n mai n hkap la. Dai scientist wa shi, myit dum pru wa, dai scientist hku gaw ai, Yawshu jan hpe jahkring na majan gasat ai, nga na ta? Hti yu, hti yu, hti yu, hti yu. Gaja wa nan tup rap, ni mi daram rai mat ai. Ndai zawn, tura, myit dai Hezekia machyi na, shaning 15 ning bai jan na, akyu hpyi ai, jan hpe jahkring. Ndai lagaw, kudum 15 ram bai jahkring kau dat ai. Dai majaw, nayi hpe htinglut kau dat ai. Ndai hku na, mauhpa mung hpe galaw lu ai. Ndai gaw, Yawshu a lam hta. Kalang anhte hpung woi, anhte ningbaw ningla, komiti, kamsham ai, dai kasa ni, nkau mi gaw, komiti hta lawm jang she, dai hku n rai. Dai kamsham ai shagu mahkra, ndai leaders ni rai nga, wenyi a ningbaw ningla, n kamsham ai mahkra, hte a matu anhte gaw ningbaw ningla, nawku hpung hta, dai majaw, anhte hpung masha ni yin la ai hta, laban shani hta nga ai sha n ga na, ahpung hta amu bawng lawm ai shagu hte hta, hpaji jaw na bawng ban lawm ai hte mahkra sharawt lu ai, ngu ai, dai majaw, hpung shawa lahkawng wa hte la tai tai nga. Mahkra kaja lam hpe, nang gaw hpa komiti gaw n lawm a, gade ja hpaji jaw tim, tawn kau dai hku n rai. Dai hku n rai, mahkra. Ndai majaw, shanhte a lam kaw na, Yawshu a matu jan hpe jahkring da ai lam, dai gaw ai. Ya hte, anhte u ga, Zang Zau Awng hpa hkai dan da, anhte na hta sai. Germany du dai Japan de sa wa na rai yang, passport da, gawmhpraw da, arung arai manu da ai mahkra, dai gaw lawm ai na re. Station manager, receipt, tsun, kaning htum n chye di mat, hpa n bai n bai hkring mat, hpa n du htaw, du hti Germany gaw, nanhte rai yak ai shara gaw, Karai Kasang wa e, kyu hpyi, dai station manager ni mung, lei pui na ni mung, Karai Kasang hta n lup yang gaw n chye sai ngu hta. Akyu hpyi kanyawm na hpyi, ja wa, Karai Kasang wa ndai hta hpe bai nhtang dat ya ri, ngu hpyi da. Kaja wa dai hta wa nhtang wa hkoi re na. Mau na tsun taw na. Ndai ngai, ndai hti le dai hpe dum hku re. Oh, Karai Kasang gaw, teng ra di ngai dai hta galu mahkra. Ya, ngai la tsun tsun re i re, Tsang Zaw Mai a kaji hkai, Grau Sa Zaw Mai, ni anhte i e gaw, Lawm ai, Doctor Zaw Htung a kawa, masha ni gaw shi hkrai a ngam sai. Namdu gaw, Japan hpyen du ni gyit noi da. Karai Kasang wa e, ngai shani shana akyu hpyi nga i gaw hpe, nye akyu hpyi ga na ya ri, nga de, sumri hpyu. Japan hpyen du ni manga nga ai, ndai zawn re mau hpa re majaw, masum gaw asak re n hkra saga, ngu hta, lahkawng gaw hkra ga, ngu hta. Rai tim, democracy hpe lang ai re nga yang gaw, masum kaw na marai langai me ta nga yang gaw, asak n hkra gaw, asak n hkra, sa e Mandalay htawng de ngai bang gaw da. Dutiya kaba chyit gaw bawm hkrat jang e, htawng ni yawng malawk lu wa sai gaw, dai kaw na Tsam Ri malawk lu, kyu hpyi da, dai kaw malawk lu wa na she, yawng hku sai gaw, shan mung lawm sa, mai hkun langai gaw, hpyen la dingsa ni kabai dut da, Captain dingsa hta dagraw na bai, pran gaw, kaman hkawm tim, chyawm ai gaw, Captain Dinna bai hkawm, Gu Hkai Lashu du hkra hkawm sai, dai gaw rai sa. Mau hpa le, akyu hpyi shaloi madat hput, Miwa mung kaw Hudson Taylor akyu hpyi ai mau hpa, dai gaw rai, byin wa. Dai majaw anhte prat hta, anhte gaw mu yang mu na, n mu n mu na, rai, nang akyu hpyi gaw kaman gaw n re. Anhte woi awn nga gaw kaman gaw n re. Dai anhte n-gun gaw dai re, Karai Kasang gaw dai nga. Mau hpa mu, anhte gaw, Israel wa da nu gaw, shagoi, shagoi nga tsun taw ai hte maning kaw na, shi JBU GS tai wa dem da, htaw, buga hpung de re shaloi, buga hpung ni hpe kalum la ra, anhte Japan ni hpung mung gam gun n dang wa nga ai, da. Nanhte Kachin ni hpe Karai Kasang hkra hku jai lang mayu ai kun nga nga ya. Dai majaw anhte Chyum jawng rawng na mung law law, magam amu hkring sai nga jang e, anhte Chyum jawng lung ga ngu mayu hku na, kanye lung dim n law, ya dai hku re. Yokohama na Chyum jawng wan lung ga, dai hku re, ngu wa ai, kam nga ai, dai hku re lu. Kai, daw ba lahkawng hta gaw, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan a lapran, ndai gaw silent years ngu ai. Gade ning na mata shaning 400 ningdang na. Karai Kasang kaw na Abraham, Isak, Yaku a ten hta gaw, ga hku na, nsen hku na, shingran hku na, myihtoi hku na, hkawhkam ni hpe tsun ai myihtoi ni hpe san da. Malahki, hpang htum na hkawhkam, hpang htum na myihtoi ngu mat ai hpang, myihtoi n pru mat ai, shaning 400 ning silence ya pru mat ai. Yesu Hkristu bai du gaw du hkra, ndai mat ai, ga shaka dingsa hte ningnan lapran na shaning 400 ning a ten na hpe, anhte jahkring yu ga. Dai ten hta, kadai n nga ma ai gaw, nga. Kadai hpe woi awn na san da da, ngu ai gaw, Hparishe ni hpe woi awn na san da. Saduke ni hpe woi awn na san da. Laika ka sara ni, Herodi ni, chyoi pra san seng ai ni, tara jeyang ai hpung gaw Sanhedrin ni. Dai gaw ka gaw langai shut kau ai. Zelutu ngu ai, sanit kaw Zelutu ngu na ma ka ya ni. Pawlu gaw, Zelutu gaw, bai ya majaw ni gaw tsun ga ten nga wa sai gaw. Hparishe ni gaw, shanhte hpung woi na matu shatsam da ai re rai tim, shanhte makam gaw gri ram shai wa da, ngu rai. Shanhte gaw, lamu kasa nga ai hpe gaw kam, bai hkrung rawt nga ai ngu ai hpe mung kam ai. Rai tim, shanhte tsun ai hpe shanhte n hkan ma ai, da, shanhte. Shanhte tsun ai shanhte n hkan. Grau na gaw, Mahte daw ba 23, 14 kaw na 15 hta, ndai Hparishe ni hta, rawng, grai kaja, hkaw tsun ai lam grai hkrak ai, grai tsun ai, shanhte n hkan lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu hte nanhte n hkan lu re ai majaw gaw, shanhte hpe pu htum ni ngu na tsun ai, lunghpraw, alup kata mang rawng ai lung tsawm hte bung ai, ngu na tsun da i. Saduke ni lam bai yu ga, madun ai hku na. Ndai Saduke ni rai jang gaw, Hparishe ni hte shai, lamu kasa ngu mung n nga ga, bai hkrung rawt ai ngu mung n nga ga, ya ndai asak hkrung ai lam gaw ngut sai. Ya dai ni anhte Saduke ni lam gaw, hkan e sumsawt ai mungkan nawku hpung tsawmra law wa, hkrung rawt ai ngu n nga sai ndai mungkan ga gaw, pyaw le le ngut sai. Ndai sumsing mung n dan gaw ndai re, nat n nga, le ga jung sung sai, ntsa de hpa wa tam n nga, kau de hku re. Dai majaw, ya sha, ya nga, ya ngut, ya dang dang, sam yang rai sai ngu na, asak hkrung lam hta e, yungsi hka, nsin hkan pyi yaw, ngu ai ga de, du ma wa, ndai gaw, Saduke ni tsun zawn ai ga de. Ndai gaw, Mahte 22 kaji 23 rawng ai. Laika ka sara ni, shanhte shanhte manu mana alut pyi chyet ai, pyi nagat dung bung nga gade gade chyet ai zawn, ndai htum ai ga hpe ma hta chyet gaw, ndai gaw, ran n lu chyet, mauhpa rai n lu chyet, kaji daw zawn hkra chyet, ya kaba yang, kau bai malam, dai majaw bai nhtang chyet chyet ai ni grai nga, n lu chyet. Ndai laika ka sara ni gaw, npawt kaw dan dung hkren ma hkra, ram ram lu tsun ai, rai timung, shanhte langai mung n lu hkan ai. Dai majaw Yesu Hkristu shanhte hpe denounce ngu ai gaw, shanhte hpe tsun ai, nanhte gaw hpyi hpun ai ni re ngu. Herodi, hpa mi nga nna, hkawhkam wa hpang hkan ai, nawku tim, nawku tim, hpa tim, hkawhkam wa, dai gaw hkawhkam gaw garai. Ndai mungdan gaw e, anhte nga nga re majaw gaw i, labau hpe anhte mahkra n tsun tim, chyi mi myit dum ai. Hkawhkam gaw garai re ngu na, kam ai lai nga wa sai da. Mekada wa, ndai sumraw dan de up hkang na re sai. Hkawhkam wa, ngai gaw shinggyim masha hkawhkam she re, Karai Kasang ngai jaw gaw, ngu na, shi hkam na lam hpe tsun ai shaloi, nkau mi tsawra mi hkrap nna, asak pyi rawng hkra wa ai, shi ga nna, anhte wa labau le i, anhte ndai ga nga ai, ndai ga labau hpe n du. Ndai hpe, shaloi, Herodi, ndai 400 ning aten, kaja hkawhkam ngu ai gaw Karai Kasang a tsam da ai, tsawra mai sha lam hpe galaw na matu tsam da ai hkawhkam re. Rai timung, hpang jahtum e gaw, ndai hkawhkam ni gaw arawng na da, dai hku rai ma, hpung hpe myit dik ai gara, Karai Kasang a maga de woi wa na hta, lam woi shada bai na rai sai. Chyoi pra san seng ai ni hte re, dai majaw anhte gaw ndai masha ni hte rau nga gaw n mai sa. 2 Korinhtu daw ba 6 kaw 3 hte maren, nanhte chyoi pra ai ni laknak rai wa mu nga ga hpe, literary hku ga hku sa la na, anhte san seng ai hpung ni palawng galu lu kun, anhte hkrai ma hkan dum sai. Step mayu mayu nga, gade ning rai jang, myihtoi kaji tai wa, myihtoi kaba tai wa, nga ni nga, palawng hpraw hpraw ni hpun nna he, dai hku, dai palawng hpraw ai kawm rai sai, hkrai hkum ja wa la ai nga, na ga. Ya ndai moi, ndai shaning 400 ning hta mung ndai laika, ashe, chyoi pra san seng ai ni ngu ai, ndai ni palawng hpraw hpun nna, Qumran lungpu hkan sa nga, bum hkan sa nga, ndai monastic life hpe shanhte ta la, ndai hku na, masha hte rau kanawn jang gaw, anhte makam hta gaw sum mat na re, ngu na masha hte rau. Yesu Hkristu gaw shi hpe rim na le palawng, Getsemane sun gaw lata n lu hkra shi hpun ai. Yuda Iskariot wa sa hpup hte le, aw, ndai shanhte ra bai gaw sara rai ga, shaloi she rim ai. Ntsa madun dai gaw, gara re mi Yesu n chye ai. Dai majaw gaw, anhte mungkan ga de tsim sha ai, ngu ai, dai re majaw, anhte woi awn ai ni ngu ai gaw, machyi ai wa hte rau, n pyaw ai wa hte rau, n lu hkawm ai wa hte rau, shat n mai sha ai wa hte rau, ana gap wa na re wa hte rau, Mawlamyine gaw, aye bya yaw ga sa num gaw, ngai shata mi jan sa nga, nkau mi hkum sa nga, ngai gaw sa. Hpa majaw, kata lam hpe chye yang she, anhte hpung moi ni gaw, ngai na hkam la law, ngai hte ta la, internship ta la. Hpa majaw ndai, anhte woi awn ai ni gaw, san san ngu ai, re sha ngu ai, shanhte dinghkan tsa, makam masham a kaji kawa ni kaw na, ndai shanhte a myit dai hpe, jeyang tara jeyang ai hpung Sanhedrin, kaja lam hpe, woi awn na matu, hparan na matu she council ngu ai, Sanhedrin Council. Nkau mi n chye na, ai, bya na matu gaw council, council nga, Pyithu council nga lam, dai na gaw hpung ni mung, mungdan lu hkang ai nzan na council nga lam wa masai nga, n chye na majaw, re anhte tsawm sha myit lu ba, sa dan na. AD 40, 50 byin kaw na Jerusalem Council ngu ai nga ai. Dai majaw gaw, nawku hpung a hkringhtawng kaw na she mungkan gaw council ngu hpe dang hkam wa ai. Council ngu ai gaw, Karai Kasang a nawku hpung grau na ngang kang grin kaja wa na lam hpe bawng ai meeting kaw galaw ai, dai jahpawng hpe council ngu na tsun ai. Secular mahtang nawku hpung kaw na hkoi lang ai ga she re, ngu hpe anhte npawt hte na, anhte chye na, nga re. Dai gaw ndai, dai lam kaja na san da lam wa, Yesu Hkristu a ten bai du wa ai dai, Sanhedrin Council ndai ni gaw, wa, Yesu Hkristu hpe jem na, chyoi na, mara rim na hpe rai rai, dai majaw, nanhte nanhte kaw na manu hta tsun na dai re. Zinglutu, myu tsaw myit nau kaba shalai, nhtang de mai rai mat wa, re ai hku pyi. Dai majaw ndai, shaning 400 Yesu galai n du ai ten, Karai Kasang na mungga hpa n pru mat ai ten hta, ndai amyu 7 n law htum naw nga, ji jaw re, ndai, anhte n matsing n mai re, ndai lam hpe, anhte hpyi mi kan jaw yang re. Ya, anhte hkungdim hku na, ndai gaw, myit hkawm ai hpe nga sai majaw, sum de kata kap gaw saga i. Sasana magam prat ten hta gaw, John Huss, ndai gaw Moravian Church kaw na re ai. Moravian Church kaw na shi, 1412 ning hta e, shi grau na gaw, ndai Karai Kasang a poi daw de seng ai lam hpe shi tsun sharai ai majaw, anhte nawku hpung kaw na n hkap la lu ai majaw, hpang htum shi sau de wan nat kau hkrum sai. Jahkrung sau chyaw wun na nat kau ai shi hkrum ai re. Dai majaw, makam masham a kaji kawa ni si ai du hkra, shanhte tengman lam hpe madun ai, ngu ai dai re. John Wycliffe, shi gaw ndai Greek hku, Hebrew hku sha, ka tsun da tsun ai ga ndai hpe masha yawng chye na hkra, bada dan ai wa re, Wycliffe Bible ngu ai nga. Shi mung nau chyoi pra san seng ai majaw, byan na i, n byan na re ngu shi myit ai. Rai timung, yawng chye na hku mai na re, ngu na shi byan ai shaloi, shi chyawm me gaw, si li gaw n hkrum ai, nawku hpung na shi gaw hkrum ai. Hpang jahtum ai mare sha langai mi gaw, poi daw jaw let, dai gaw, shi gaw sak kaba wa dai gaw, poi daw jaw nga dingam, dai gaw, galaw na shi nga ai sai. Ahkre machye ai majaw, shaning 40 na a hpang, shi n ra hpe bai shaw la na, wan galang bai na. Dai gaw, ningbaw ningla ni ngu ai gaw, nga lang gaw, si hkam ra, wan nat hkam ra ai, ngu ai, dai hkan sa hpe, anhte gaw, la nna, dai jaw n nat sai, dai gaw, si hkra gaw, n galaw sai dai, rai timung. William Carey, India de sasana sa, dai ni Carey University ngu ai India kaw nga taw nga sai, ndai zawn grai galu kaba mungdan hpe, dai shi hku na, dai gaw, ngai gaw hpa n chye ai ra re, latung shingtai langai mi sha re, ngu na, shi a myit hta hkam la ai, ngu na ka da ai lam hpe mu ai. Adoniram Judson, Salem kaw na mung de sa wa le, Judson ndai mana sai, ngu hkrum ai wa re. Mana sai gaw, ya, 1012 ning hta, mung kaw 200 ning hpring ai chyi gaw, galaw hkyen nga. Dai majaw, shi a moi mang n nga, 1850 ning, April shata 12 ya hta, nsa hti na, panglai kaw shi hpe jahkrat bang kau re. Ndai panglai kaw kanawn kawang hkra ai mungdan ni yawng hte gaw Yesu a lam hpe na chye mat wa, tsun praw dat mahkra, anhte tsup sai, hkra sai, dai hku re. Rai na, Albert J. Lyon hpyen la dingsa re, lawt jang Karai Kasang magam gun na ngu na shi, ang ai gun na ngu na, hpang jahtum gaw, hpa tim ang ai gaw sakse hkam na ngu rai, hpang jahtum gaw jawng bai lung dim wa rai na, anhte hpaw ni gaw sa, dai hku na, shi machyi gaw hkrum sai. Kabu gara shiga ga hkaw mi rai n lu tsun yang, Manmaw kaw shi hkali chyang de wa na, shi gaw shi kam sai re. Woi hpe lup da na, myu sha ni galu kaba mu ga, ngai rai kabyi nna, ngu ya de, Manmaw Robert Htingnu dai gaw, kara hku mi du du, wa kabyi ga, ngu majaw, ngai gaw wa kabyi sai, myit dum na na wa kabyi, akyu na wa hpyi dai gaw rai sa. Dai hku na, anhte hkye la, Henry Roberts, dai hku re. Shi chyawm ai gaw, n si ai, rai timung, Madu jan, Yangon Dufferin gaw si mat sai, ndai hkali, dai hku byin nna, si mat sai. Ndai hku na, ap nawng wa lam ni hpe, shanhte makam masham a kaji kawa ni mung hta kanu boi mung, lawm ai lam rai nga. Ola Hanson, grai sum dum ai, shi hpe masha ni, shi gaw n sum dum ai, shi a asak dai hku bang ai, shaning 30 jan ning, Jinghpaw ni gaw ap nawng ai, hpang jahtum ai, shi hte arau sha, na na nga lai wa sai, nsa hti wa na shaloi, lashi naw, lapya de, damau naw, rawn nna, sa nga lai wa sai. N chye na, sara kaba ni, madu jan hpe sai, hpa baw nga nga ta? Oh, shi de prat tup na, nawn ai, shi sara manang ni hpe, Jinghpaw ni hpe myit dum nna tsun ai rai lu ai, ya gaw, dai hku i. Grai machyi makaw ai ten hta, daw yup yu ra kaw nga jaw ten hta, aga hpa tsun ta? Hpaw koi hpaw hte matep ai Jinghpaw ni a asak kata lu sha yang gaw, ndai na ni mai na zawn nawn nngai, ngu nga tsun ai shi. Ndai hku na shanhte ap nawng lai wa ai, shanhte lam hpe anhte hku lagaw la ga, hpung yu hku re law. Nna gaw, Sara kasa Damau Naw, Sara kasa Damau Naw gaw, dumsa kaba mu re, hkinjawng kaba mu re. Bai na, shawng na Wunpawng sha ni a ta mara ai hpung up sara mung rai sai. Shi a asak prat lam hpe shi ap nawng ai zawn, jan labya lu grai ap nawng ai shan rai sai. Sasana sara ni, anhte gaw yak sai, ndai Jinghpaw ni gaw galaw hpe dawm sa na re. Hpa n ra, nanhte sasana sara ni dawm jang, anhte num ni shakut na re. Dai gaw sasana ni n-gun bai lu nna, nanhte shingbi nga yang gaw, anhte gaw mahkra n dawm na re, dai hku rai sa, bai shakut. Dai majaw gaw, htaw, ga hpung mung de sasana sa mat wa ai, ndai, Sumbwi Yang maga de, sara Labwi Htingna ni sasana sa mat wa ai, ndai hku na byin mat wa ai, ndai hku. Grai, Manmaw mungga, Myitkyina Hpung Lumlaw mungga, Sanmung myit sadi ga, Gintung Ginseng, ndai hku sasana chyam bra sa wa gaw, anhte law law si wa ni nga re, tim Sara kasa Damau Naw gaw, du hkra sha hpang da lu re, hpang de de lu re, jat na mung anhte bai tsawm sum lu ga, ngu na, bai taw yang e, manit 5 ai bai de la sa, dai majaw gaw, dai hku ga sara Awng La hpe gaw, manit 5, dai ngut ai pang tim, i si ram de naw nga ai majaw gaw, ngut ai de du hkra, hpawn wa ta hta, rai sai, chyeju kaba sai.